Ada yang nanya nih, elbow PPR ini ada varian warna apa aja? Sini, aku spill. Yang pertama, ada warna hitam elegan. Bahannya dari termoplastik PPR tebal, jadi super kuat menahan air panas dan tekanan tinggi. Nah, yang bikin juara, di tengahnya udah dilengkapi water pass bawaan. Jadi pas dipasang, dijamin sejajar, presisi, dan anti miring. Varian kedua ada warna putih bersih, cocok banget buat kamar mandi minimalis. Ini solusi cerdas buat pasang instalasi keran mixer atau water heater tanpa perlu bobok tembok. Tinggal sekrup aja. Yuk, langsung klik keranjang kuning buat samaan.